Ang kaisa kok sarang muchungo abo hingke chini kok wngkha belai kubui o kok chungno chini chungno taknaisa kaito rohmani abagui joto kokno sing kama sinai sing komor sinai abo hairok use khaiken chau tangi himala kok wngkha kubui nung je sao abo hainango nung sak tau saidong sing komor sinai ke sing komor thanai abagui o seat dono sing bahai ke krak ke tonai abo sing masai tonai abagui chung komorya tai chung kubuk kemaya chung ese ernai sing erin thangnai oma hai sing wanchono nango abagui ani kok chaya thongnai please nakadi tobang nor jotono sarang chungo bukhuk bai chung komor sinai sing pai sinai kya tiprasa ti bumuk chalia are ta hanglai abo hanmani belai chai klai hambai jotono no tai nakar sano.